Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bonochi, bonochi y di biaha. Bonochi. Bonochi. Hey, nos a cuminsa Exacto, tópico. ahora. Tur hende contento tambe. Ah, ah, sí, mi ta contento. Sí, paso awe nos tin un wind down. Wind down. Yes. Y di con dia di tata y ya, e ta un regalo tambe pa un tata akinan cu ta un fanatico di piña. Ami, ami ta conoce tambe como Weinstein. Weinstein. Masha, masha danki. Sí, dus si ta kere e ta bira algo hopi special. Ah, pero prome cu nos ta bay den e topico di biaha cu nos guest, ah, recap di siman pasa. Nos tabata papiando, ah, ya, over di nos studiantenan. Ah, ban bisa, ah, sa, ya, si nan ta ambicioso of no, dicon. Boso haya reaccion riba e topico aki? No, a mi a masha poko. Ke men abo, Melissa? Ja, ami tin ku bisa mi no a haya reakshon riba esei, no. Pero si mi ta ta echt purba pensa si ban bisa durante nos a papia eigenlijk di diferente motibunan pakiko esaki por ta ku ku e ta sim ku nos studiantenan ta ta no ta ambisioso. Mi ta ta wonder si nos ta focus inderdaad demasiado riba Ban bisa nos yunan tin ku studia afó, nan tin ku maneko i bèrdat nos nos falta gewoon hendenan den den ofishinan, komo ta yama ofishi nei? Ofishi eigenlijk, ja, beroep. Profeshonal, Sí, profeshonal. profeshonal. Sí, sí. Anto bèrdat e ora ei bo no ta Bo no ta balora e ora con un studiante ban bisa su capacidad eigenlijk. Pasobra ora kinan nos ta midi capacidad na e forma di ban bisa, si, mi yu a bay studia afo, pero ban bisa durante e siman ki mi a wak diferente storianan di muchanan ka slag y y tambe mane di de EPI y di EPB. I i e storianan ei tòg a inspirá mi pasobra mi ta bisa manera bo a bisa hopi bia bo no bo no ta tende di e storianan aki di bo a bisa e bes geslaagdenan den e e beroeps onderwijs. Anto mi ta kere ku ya amo haña nos nos tópiko bes wèl E ta bon, e ta toegevoegde bon. waarde. Ami Sí. tambe a hañ'é. Mi no sa, abo tende Sí, no, ese? Eric a bisa mi si kel a haya algun komentario. Oké. Anto e mes a keda, el a puntra mi si ta posibel pa Nos bin un bia mas acerca anto invita Marcia. Ok. Pasobra nan nan punto di bista ta ta basta diferente diferente. Anto kiko ta e punto di bista di Marcia? Ja, Marcia ta ta wak ma mayoria e Marcia ta manera e ta e no ta contra cu Mavo t'ey y Mavo ta keda. Mientras Eric ta wak un tiki mas otro cu e ta bisa cu ya e mes a bisa un statement cu E mavo mester bai den EPB. Anto, Ja. esei ta, esei ta dos punto di, ta dos toch de, un poco diferente. Anto e pregunta ta awor ei, si por ta cu nos por invita nan dos, anto laga nan splica kiko ta e diferencia. So, ami, ja, mi no por ainda cu como cu hende cu ta un tiki simpel riba e tereno di onderwijs, mi no ta comprende kico ta exactamente e punto y e diferencia. Ah, pa mi si ta hopi duidelijk. Paso sowieso MAVO no ta existi mas. Dus e ta den bay caba. Dus eigenlijk bo mester dado momento cambia. Eigenlijk bo mester a cambia mas cu 20 aña pasa caba. Dus pa mi ta hopi duidelijk kico Eric kier a bisa. Mi ta comprende Marcia su punto si den un forma cu claro e kier miho pa su studiantenan, pero si di otro banda bo sistema ta cambiando, anto e sistema toch ta keda e sistema Hulandes, di otro banda, esey ta e punto por ta nan por papia over di dje, pasobra Eric tampoco no kier e sistema Hulandes, dus por ta nan por haya hasta nan otro den un conversacion. Pero pa mi e ta super duidelijk, locual ami ta boga p'e eigenlijk un tiki añadi na bo comentario ta cu pa mi no ta existi un lager of hoger onderwijs. Ami ta kere cu nos mester caba cu e palabra hoger cu lager onderwijs. Mi ta kere nos mester yam'e whatever kico ta, pero no manera cu tin un distincion entre halto y bo sa abou. Mi ta kere si bo ta cuminsa cu esey caba, mi ta kere e vanzelf bo ta haya cu e profesionnan ta haya mas valoracion. Ok. Ta un punto ku no mester diskutí. Anto e kuenta di lenga e por ta ku einan nan por haya otro tambe. Si ta diskutí tiki mas. Pasobra ami ta kere ku e hulandes manera nos tur ta bisa e ta un lengua kasi morto. Eigenlijk kasi niun hende ta us'el. Ja, oké. Nan mi como linguista mi ta kere esei lo ta un otro tipo di podcast, pues nan mi ta disagree ku bo. Ok, nos ta bai e ora. Ok, nos ta nos ta lagi lagi Light up my fire. Yes. Pero e no ta e podcast awe. Awe nos ta wind down. Anto nos ta bai introduci di biaha, nos tin aki nan Denise. Denise, bo por introduci bo mes, kiko bo ta hasi, di unda bo ta bin i kiko bo tin klaro ku biña? Bon nochi. Denise, ami ta Denise Benitez. Denise Benitez ta traha na un compania cu ta bende biña, pero Denise Benitez ta di Colombia, pero tin 25 aña na Aruba. Mi ta bisa mitad mitad arubiano, mitad colombiano. Mundo di biña. El a gara mi asina di un forma pasobra mi no tabata bebe niun tipo di alcohol. Pero algun dia nan pone mi pa haci un degustacion, un tasting, anto nan duna mi un Malbec, un Cabernet y un Chardonnay. I cuanto aña pasa esey tabata? 15 aña pasa. Anto awor m'a keda manera, wow, mi tin memoria gustativa y olfativa. Anto m'a cuminsa ripara cu si mi tabata hole e biña y purba, mi tata corda di mi wela, di e fruta cu mi tata come ora mi tata chikito o ora mi bay vakantie algun pais of algun lugar. Anto m'a keda manera, esaki ta mi licor. Anto mi ta un wine lover, pasobra mi ta gusta disfruta di e biña, purba di haci pairing na mi cas o ora bo sali. E ta algo diferente, no ta un producto cu mi kier pa mi bira burachi y bay off. No, mi kier disfruta cada glas di biña cu mi ta bebe. I por ta tambe crea, sorry, despues mi, crea por ta memoria nobo. Record. Si, anto e ta impresionante, pasobra bo ta corda di e memoria bieu, pero tambe di e memoria nobo. Tur cos ta mix ora bo haya un biña cu, wow, esaki voorbeeld, bo a bebe na Francia, pero, uy, ta corda mi tambe di e passion fruit cu e juice cu mi mama ta traha ora mi tata chikito, algo asina. Anto pa mi, biña ta un pasion. Oh, no, bo a bisa awor dos palabra, degustativo y olfativo. Gustativo e ta e tasting. Anto mi tin memoria di esey, no hopi hende tin ele. Mayoria di hende cu ta den mundo di biña mester train pa corda semper di locual el a purba. Y den nanishi ta olfativo. Anto tambe, uf, e ta un cos, wow. E tabata un bendicion. Pasobra bo sa si bo corda cos di ora bo tata tin 2 aña. Mi tin un memoria di 2 aña di edad di mi. Chikito mi tata ta y mi ta corda di hopi cos. Anto olor nan tambe ta pone mi corda anto. E ta wow. Pero esey ta pone cu ban bisa si bo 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 olfato y bo bo Gusto. bo papelnan, bo smaakpapelnan ta ta e ta algo cu bo por train, e ta algo cu bo por develop. Esey ta en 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 enhance eigenlijk e smaak di un biña. Dus ban bisa un hende cu a haya covid anto no tin mane smell y smaak. Bo por ainda enjoy un biña? Sí, pasobra casualmente m'a bai aña pasá na Italia y tabata tin un guy cu tata tin, el a haya un malesa of algo y el a perde e tasting. Pero el a ripara si cu cierto sabor o cierto cosnan ta e tata sintié y normalmente no sintié. Anto e dia ey m'a keda sorprendí cu con por ta y no ta, ay no tin olfato. Su nanishi no ta traha bon. Pero e gusto ta conecta, no? Pero cierto cos ta ta asina intens pa su sensibilidad cu e ta ta hayele y e ta ta haci. Anto nos a keda sorprendí tur e grupo ku ta ta sinta bandi dje, algo. I Leo, abo tambe tin esei? Pasobra ya, tambe ta nos, bo sa, nos eksperto, nos ta kaba tur nos podcast, sí, ku, ku klaro, ban bisa e sabiduria di e biña. Bo tambe tin kon kon ta ku bo holó i bo bo. Ami ta un kunuku boy, manera mi amigo a bisa un amigo di bon di mi bisa, nos ta kunuku boys, nos ta Nos ta hendenan bruto. Nos nos ta e úniko kos ku mi a siña ta e dia ku mi a kumsa bebe biña, dikon mi a kumsa gusta biña, pa mi e storia ta ku mi a kuminsa bai Fransia. Mi ta ta bebe si biña na Hulanda pero ya mi ta ta bebe mas serbes e tempo tambe pero mi ta semper mi ta ta gusta kosnan spesial si. Ma si mi bebe un serbes mi ta gusta un serbes ku mester ta un poko spesial. Bo sa, mi bebe na mas ta ta solamente di mi ta studiante mi ta ta bebe hopi serbes gewoon asina normal, un pils, un gewone pils, pero despues ora mi a cuminsa bai Francia mi a cuminsa bebe e diferente biñanan di diferente region, anto e unico cos cu mi a siña di algun di e biñeronan of e hendenan cu ta traha biña, nan di cu mi si un biña cay den bo boca anto bo ta bisa ah esaki ta un biña plein door la bouche. El a kai full den bo boka, e ta full body, ha, wanneer wanneer bo su biñanan di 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 bo kompania ta, e e e e ora e ta e ta e ta e ta e ta pa mi e ta un bon biña. Prome Anto anto wak, bo a bisa mi ta un expert, mi no ta un expert, mi ta un experto di bebe biña. No, no, mi ta E ta un diferencia. Pero mi ta kere ku nos ta disagree un tiki tambe, so bo tin hopi konosementu tambe. Pero mi kier bisa si, mi kier aklariá pa nos públiko ku nos no tin sponsor awor. Mi hasta mi kier a bisa ku mi ta kere mas plaka di nos sako ta bai einan ku e ta bin akinan den e kompania di bo. Pero pa ta kla, nos no ta, nos no tin niun sponsor awe, pero e ta over di e konosementu i i ya, mi no sa kiko eigenlijk awe Leo ta ta bo kier. No, loke loke mi lokura bira. Prome ku boso bai, ami tin pregunta, ami semper tin pregunta, bo sa, bo sa di mi. Paso loke Denise a bisa ta ku bo por bo por train eigenlijk bo sensesnan. Kon bo ta train? Pasobra bo a bisa no ta tur hende ta wake up anto bisa ey mi ta bai echt verdiep mi mes den biña pasobra manera nos a papia hopi bia akinan na Aruba mas tanto ta mane e tresnan ku bo sa anto por ta un ku nos no ta talk about ku tur hende ta kis. Kon e ora ei bo ta train bo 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 sensesnan pa e ora ei bo develop e tasting den den biña? Bon, mayoria di biña tin tin diferente aroma pero ta depende di terroir. Terroir no ta e e e e tierra so. Terroir ta e luga, e si e location rond di mundo pasobra esaki ta na Argentina, voorbeeld, pero e pida aki E biento ta kore di un banda, e river ta banda di tal kaminda, anto tur esei ta hasi un lugá terroir. Tur esei ta inkluí si awa yobe hopi, si no ta yobe, si Temperatura. tur, tur, tur tin di aber ku e terroir. Anto bo por haya diferente aroma i tasting. Bo tin ku bo tin ku bebe biña pero konsiente. Bo tin ku kuminsá bebe e glas di biña, pero bo ta kuminsá drai, hole, purba i kuminsá saka kiko bo ta sinti. No wak e deskripshon di e boter, e ta bo tasting. Dikon? M'a ripará dor ku m'a krese ku mi kliente, despues ku nan pone mi un boter di tres boter di biña, anto m'a kuminsá parti i m'a kuminsá hole diferente aroma, anto m'a krese ku mi kliente. Ora mi siña algu, tur kos ku mi ta siña, mi ta duna mi konosimiento pa e kliente. Ami ta gusta semper e tur mi konosimiento kompartí ku hende. Ami no ta gusta gaña, ami ta gusta papia berdad. Amo ban bisa si bo haya un un cliente cu ta bini anto ta bisa um mane um mi ta prueba di um um hinca mi mes den esaki paso ami ta mas un coffee lover um dus mi ta prueba di um relate esey ban bisa bo ta haya un hende cu ta bini cerca bo anto ta bisa ami ta gusta biñanan cu ta zoet so. Kon bo ta bo ta yuda un persona asina? Prome ami ta dor ku m'a kuminsá di sero, anto asina mi ta trata mi kliente. O mi amigo o mi konosí. Anto m'a bisa kiko bo ta gusta? Biña blanko, biña korá, biña zut, biña seko. Anto i nan ta e punto. Si ta bisa mi zut, ok, mi no tin zut, pero mi tin un ku ta basta frutoso, ku ta light, anto mi ta kuminsá Purba di hasi e kambio di e biña zut pasobra biña zut tin hopi suku i bo ta haya mas kaloria. Sí, nos a yega e papia djesei kaba den nos sugar tax. Aha, anto mihó bai pa un biña seko i preferiblemente korá, korá tin ménos suku ainda ku e blanko. Anto pero si e persona ta gusta blanko mi ta kuminsá gui'ele pa purba un otro. Anto manera ku e kompania di nos ta transportá e biña tin di haber. Pasobra e hende tabata bin serka mi, Ey, mi kier un biña, pero mi no kier biña marga. Pero mi no tabata komprondé kiko ta marga pa e e e Sí, pasobra hende. esei ta algu ku hopi hende ta bisa ku biña ta manera, no, mi no ta gusta biña pasobra e ta manera smak marga. Ami ta gusta mas cocktails, mi ta gusta kon nan zoet. Pero Pasobra den mi ey e den ta mi algu hopi. konosimiento, m'a studia someleria den Wine Institute di Argentina, m'a bai studia nan, despues m'a bai 2017, 2018 m'a bai na Bono, Francia. Nos a siña cu un sommelier cu tin 48 aña den sommelieria. E meneer ta grandi, basta grandi, di un college. Anto, y nan m'a cuminsa alimenta mas mi parte di conocimiento fuera di tasting. Anto m'a ripara cu marga, e descripcion marga na Aruba, ta dor cu e biña ta marga. Pero m'a siña cu si un biña ta marga, e ta defectuoso. E no ta 100% mas. Si bo ta sinti zuur di di den bo pecho ora bo pasa e biña, e biña no ta 100% mas pasobra un biña no tin ku kima bo, ni bo tin ku sinti aftertaste marga. Anto awor m'a komprondé, anto m'a bisa awor, si bo bisa mi ta marga, e biña ta dañá. Bisa mi seko o bisa mi zut. Anto awor m'a comprende e expresion di e hende na Aruba di biña marga, e biña ta marga. Sí, pasobra Letterlijk. Hopi di nan ta worde warda manera den un forma cu ya caba bo sa cu den un temperatura ta bin di un container por mucho manera cayente den tienda mucho cayente. Esey ta. No, laga, laga, laga Denise conta nos con su compania ta, ta trece e biña di e biñero pe Te na nos cas. Si pasobra e a pero mi mi no a contesta bo e pregunta. Hola ainda no. E pregunta si por si por training bo bo nanishi bo olfato. Anto claro bo ta purba bo pero bo mes tin cu hacié consciente. Tin tin mane boternan cu tin diferente pa descriptornan pa bo por hole pero no ami ta prefera pa bo hacié bo so na cas sinta Bo ta drai, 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 bo ta kuminsá eksperimentá ki, ki, ki aroma ta yega na bo nanishi. Pero, m'a haya algu tambe den e punto ei. Si ami a wordo kriá na Colombia, m'a ripará den un, por ta un Sauvignon Blanc, por ta di, di New Zealand o di Argentina, no tin di haber e pais. Pero mayoria di Sauvignon Blanc den su tasting ni aroma bo por yega sinti un passion fruit o un grapefruit, pero m'a ripara cu mi colega el a wordo cria lanta cu grapefruit, ami a wordo lanta cu passion fruit, anto mi ta sinti e e e olor y un tiki tasting di passion fruit pero p'e e ta grapefruit, anto Tur dos ta bálido. Awor, no, si, awor bo ta bini na e punto di como a bisa kunuku boy. Pasobra na Aruba aki nos no tin tanto fruta. Manera un pais Costa Rica como bai ultimo e. Na Costa Rica bo tin sina tanto fruta, si bo nace con ele, pa siña come nan dia bo ta chikito, manera Denise ta bisa. Ora ora bo ta sinti den biña, ora bo ta linke cu cu bo a yega come ele. Awor na Aruba aki, y ami ta unico cos cu nos a come den nos tempo ta casho, casho, guyaba, Mango. Mango y etcetera. Etcetera, tur Pero cos. shimaruco no? Of algo Shimaruco así, no, no? pero Of shimaruco no? ta, no shimaruco tampoco, pero nos a come shimaruco tambe, pero nos ni, nos ni tanto fruta manera e e colombianonan y e costarriqueñonan tin cu nan ta den nan memoria. Anto pesey mi ta bisa ami ta cunucu boy. Ok, Oh, pero mi, e no esey, e esey no ta Pero e no por cambia Esey, ahora? esey no ta un razon cu mi ta bisa cu mi, mi, Sí, mi, mi, pero mi no tin fam- biña cu tin ban bisa e tipo di frutanan exotico aki cu anos lo por recognize? Sí, Misa, bo mango? sa, ora bo cuminsa purba purba y awor nos ta hayando mas fruta. Mi ta kere awor dor di di covid, dor di tur e e e hendenan a keda na cas tanto tempo, awor nan ta haciendo ehercicio, nan nan ta comiendo saludabel, anto awor nan ta purbando tur e fruta cu por ta nunca tabata purb'el. O berdura, sora hopi hende no ta ta come berdura, nan ta ta come carni y koolhydraten. Aros of batata pero nan no ta ta come berdura awor ma ora para cu Aruba hende ta comiendo mas berdura ta cultivando na cas anto por ta esey tambe ta yuda pa un tasting pasobra e hendenan ma ripara cu e hendenan cu ta bin di Hulanda tambe ta come hopi fruta y fruta cu ta di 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 tropico tambe ta yega na Hulanda anto Hulandes tambe tin mas Mas aromanan y y tastingnan di diferente fruta mas por ta cu kinan y y ta extraño pero e ta posibel. Pero Leo awo bo ta cuanto aña bo ta bebe biña awo? Mi wak mi ta kere mi a cuminsa na aña e prome biaha cu nos bai Francia na Bretaña y nan cu mi a cuminsa gosa gosa e biñanan di Francia ta na aña 83, Dus, no, no, 80, 84, 85. Dus ban bisa casi un 40 aña Sí. bo ta, ok, dus pero awo, Nunca bo no a sinti manera. siña, bo no No. a sinti cu ba desaroya bo, bo, Tiki. bo smaak, bo gusto? Un tiki. Mas poco men. Manera, manera Denise ta bisa. Esey, mam, awo mi ta siña awe nochi di Denise. Pasobra la, laga mi bisa, m'a topa Denise mas o menos Mi ta ocho, wak cu bo ocho ta aña pasa, no? disagree. Sí. Mas o menos ocho aña pasa na e, con yama e Fresh Market. Sí. Prome bia mi a topa Denise, ma e mas sin manera un sorte di chansa ku mi bini kuné. Ai no, a bia na Aruba aki tur ora ta Cabernet Sauvignon, tur ora ta e Merlot, tur ora ta Pinot, komo se Pinot Noir. Anto mi ta menciona tur e seisnan kada bes. Bo ta kòrda ku den e podcast Pinot Gris, Chardonnay, sí, Sauvignon Chardonnay, Blanc i Pinot Grigio. yes, Esei ta yes. e bianan ku nan konosé na Aruba. Zinfandel. Denise a bisa mi, el a para mi un bes. E di ku mi, No Leo, bin seka nos. Na mi kompania mi ta siña awe otro bianan. I awe te awe mi ta un bon kliente di nan ku mi ta kumpra tur luna mi bòternan anto anto mi ta kumpra diferente. Mi ta sinti Diferente toch un grape. disclaimer coming up, propaganda no pagá. No, no, no. No, pero mi ke men bas ba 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 siña si, bo ta bo ta siña Sí, si no, toch mi ta mi e ta sinti e diferensia si, mi ta purba e diferensia di un di un nan bisa un un druif Ancelota Compará cu Cabernet Franc. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta sinti e diferencia. Awe nos a bebe e, kico nos a bebe? E, e Bonarda? Muriel's Well, cu ta, cu ta un soort di Bordeaux di, di California. Despues nos a bebe e, e, esun cu mi a cumpra di, di, sorry, cu mi a, mi a, mi a cumpra ayer asi, di, di, di Malbec. Anto bo ta sinti e diferencia toch, no? Dus toch bo, bo ta Sí. desaroyando. Dus bo no ta un kunuku boy mas. No, mi ta, mi Oh, ta, mi ta oké. pasando pa e, e next phase, mi ta kere. Pero e, e ta haci, e, esun cu e ta haciendo ta mas deep ainda. Para, pasobra e por identifica e druif. Esei mi ke E men. mayoria di persona por aromanan y tasting, pero no sa ki, ki, ki druif e ta. Pero e si ta siñando Dor di tanto tasting e ta siñando e tipo di druif pasobra mayoria tur druif tin un caracteristica specifico den su structura. Correcto. Anto ora el a bebe el a bisa mi e no ta gusta Cabernet Sauvignon. No, mi no ta amante. E no ta ta gusta, e no ta ta amante di dje. No. Te ora m'a duna un. Sí, correcto. Un blend. Anto el a keda mané pasobra el a bruha. E sa ki ki ta Cabernet Sauvignon pero e e Sauvignon no no ta mucho intens. Anto m'a bisa hm, ta un blend. Anto awo el a cuminsa identifica ki druif ta purbando. Esey si. No te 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 ainda mi no ta gusta Cabernet Sauvignon pero bo boso tin uno. Bo compania tin uno cu mi ta, esey mi ta bebe, no regularmente, pasobra mi ta gusta e Franc mas, no? Esey ta mi Si, y Cabernet Franc, Franc, nan ta yam'e e tata di Cabernet Sauvignon, anto Cabernet Franc ta mas potente, pero Argentina ta birando specialista di Cabernet Franc. Anto bo ta haya Cabernet Franc normalmente den un blend, no 100%. Denise, por bo por splica awor ey pa nos personanan cu ta tene nos podcast. Kico ta e aroma awor of kico ta e smaak, kico mi ta supposed to expect di un Cabernet Sauvignon of di un Cabernet Con eta, Sauvignon, kico ta un di, e di tasting di nanishi di boca e ta promenton. Oh. Bo ta sinti mane un promenton berde, pero esey ta su aroma y su tasting. Si bo tin esey o ta Cabernet Sauvignon o e ta Cabernet Franc. Pero bo ta haye den e dos nan ey. Tin biaha mi ta haye na Merlot, pero hopi light. Pero generalmente bo ta sinti promenton berde y bo pensa: "No, esaki ta Cabernet". Y si ta den bon condicion, ta suave, pero si ta defectuoso, bo ta sinti un tiki straño. Bo no ta sinti dushi. Y otro pregunta, si manera, ja, bo no por generalisa, pero na Aruba un persona, manera tambe, mi no kier bisa di cunucu, pero bo bisa un hende cu a nace y ja, ta casi henter su bida aki nan come, aki nan, cua biña e por con, kico ta e algo cu toch ta mas Pa start. Pa e cuminsa? Bon, depende di biña. Pasobra antes mi tata pensa un Merlot, pero awo nos tin Malbec asina light. Si. Tremendo. Cu bo por bebe y bo ta sinti mane bo ta bebiendo un Pinot Noir, juice, por ta. un juice cu alcohol, pero ta asina frutoso, light, pero tur nos biña ta depende di transporte. Sobre mi jefe a cuminsa analisa, e ta biba casi 6 luna pa aña na Argentina. Y ora ta bin cu su maleta nan di biña, despues di tiki tempo el a caba, te ora ta bin back, tin cu cumpra akinan, pero el a haya cu cos no ta bon. Algo straño. Anto p'esey, el a tuma decision di cuminsa trece biña, anto el a dicidi di trece den un container reefer. Pa awo nos a wak e diferencia. Ami cu tin tanto tempo, m'a ripara. Pero Ami tambe. Leo cu Leo wona bay cumpra, anto nos biña ta papia. Mayoria, ami no tin cu papia tanto di biña. Ora mi ta bay ser cu cliente, mi ta bisa: "Purba". Pasobra mayoria no esaki, no, mi no kier pone nada den su mente. Mi ta bisa: "Purba biña". Pero con nos ta biba asina na un pais, ban bisa cu biña ta algo toch un tiki straño. Claro, tin hende cu ta traha na biña, pero bo sa conta, pero nos no ta un pais di biña. E ora con esey ta si sobre tin biaha manera bo ta bay un otro pais, por ehempel Francia, bo ta bebe un of Argentina, doesn't matter, pero bo ta purba e biña einan, bo ta trece na Aruba, anto e smaak diferente na Aruba. Pero si no sa trecele, tin mesun smaak. Esey mi ta Si? 100%. Dus no tin di haber cu akinan bo ta den No, un e manera transporte. Hasta otro. No. Si, no? E No, transporte. transportacion. Esey ta uno. Dos. M'a bisa mi cliente, si bo ta cumpra un biña, di biaha, pone den frigidaire. Bo no tin wine cooler, pone den frigidaire. Si ta un biña cora, no ta nada. Si el a cumpra 1000, 2000, 400, 150 florin, pone den frigidaire. Si ta cora, ora bo ta, "Ay no, pero room temperature". E room temperature no ta di Aruba. No. Ta mane Hulanda den winter. Bogotá, Colombia, winter tambe. Pasobra Bogotá tin biaha tin su temporada di antes no ta asina, pero awo cambio ta cambia y ta bira cayente. Pone den frigidaire. Y si bo ta coy un biña na Hulanda den winter, bo ta coy ta 18 grado e biña den cas. Pero si e temperatura ta baha mucho, cas mes tin un Si, heating system. Si. Aha, Heating. un control pa e bira cayente. Anto tambe ta core riesgo cu biña ey ta dañ'e, pasobra ta subi baha constantemente. Anto ta cuidado den cualkier parti di mundo. Pone den frigidaire. Ora bo ta bay sirbi biña cora, bo ta si habri, si ta pa brit, habri. Lag'e baha un tiki su su temperatura, pone den cada glas y ora tin un temperatura 18, bo ta bebe e biña cora fresquito. Asina bo por haya tur su aroma, tur su su tasting. Pero si bo ta bebe biña frio, e ta alcohol. Si bo ta bebele cayente, e e por bira un Chateau Migraine. Pasobra e dia siguiente bo ta bai lanta cu dolor di cabes. Ah, esey ta por ta. No, nos no fria, pero awe mi no sa con esey ta. Por ta un otro discusion, pero mas di edad ta subi, mas toch mi ta sinti despues e siguiente dia efecto di sigur biña cora eigenlijk. Mi ta kere mester tambe dal un tiki awa pa hidrata bo higar. So asi bo ta keda bebe bebe un bottle, pero mi Si, pero tin biaha mester. Mi tin biaha dos glas caba mi ta sinti awa dus pesey. Mester un tiki awa. Gewoon pa clean up e palate y pa dal un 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 hidratacion den bo higar. Awa Denise, bo ta haya cu bo a bisa e ultimo 10 añanan E hendenan na Aruba ta mas he focus riba develop nan nan taste buds di loke ta papia den biña. Sí. Bo ta wak un cambio den e e forma cu hende ta deal cu biña? Basta grandi, pero tambe m'a ripara cu hendenan cu ta tin hende cu ta educa e hende robes. Kon asina? Anto, si papia ku e logo ku. Manera? Ai, mi no sa, e no si, ai, mi ta bisa por e bo ta sinti passion fruit, bo, si pasobra nan ta pone fruta den dje. Anto mi kier splika si, nan bisa mi, anto ami ta gusta eduka mi kliente, mi ta splika dikon e por tin e aroma, e tasting, pasobra si e persona ta bai serka otro ta bai hari di dje. Anto mi no kier esei. P'esei si un hende ta bin serka mi i mi no tin e kontesta einan, mi ta bisa, mi ta yama bo i mi ta splika bo o mi ta analisá e pregunta pa mi por bis'ele algo korekto. Pa bo no keda despues bo ta nan ta bai hari bo, pasobra no, bo ta loko, kiko bo ta papiando? Esei mi no ta di akuerdo. P'esei mi ta, lokual mi ta bisa e ta pasobra mi ta sigur di algo. Tin biaha m'a yama e hende di Argentina, mi tin contacto cu nan pasobra m'a bay Argentina papia cu e winemakers, anto mi algun pregunta mi por yama directamente esun cu ta traha e biña y mi ta puntra esaki esaki e biña ta organico e biña no ta organico pasobra bo no por bisa si si ta organico y e no ta organico, anto prome mi ta investiga y despues mi por contesta e cliente. O si mi no tin e producto, no, sorry, mi no Pero tene. ey bo ta wak ban bisa cu cu mas Rubiano ta interesa den biña of bo ta wak dus con como ta wak e development den esey? Mas Rubiano ta interesa den biña, si. Y den un specifiek tipo di biña? Dus ban bisa No, bo ta no. wak tin un voorkeur pa pa cora of pa blanco No, of no, pa no. cierto cierto teritorionan, dus ban bisa con hende ta bisa ami ta gusta mas tanto e biñanan di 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 California of ami ta gusta mas tanto di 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 Francia. Sí, tambe bo ta haya esey, pero mayoria, mayoria porcentahe nan ta gusta gewoon e biña. E biña ta bon, nan ta gust'el. Pero tin cierto, pero no ta mucho hende cu ta bisa, ami no, ami ta gusta biña di Francia so, ami no ta gusta biña di Chile, ami no ta gusta esun di Argentina o di California, bo sa? Pero Pero e na, tiki e na, hende. e na si mi por, mi por añadi algo cu mi no ta completamente mi ta bai Cuba anto, den e caso aki, ta un rosé. Ami, ami, pa mi, pa mi bebe un rosé, Mayoria bes si mi si mi mes cumpra un rosé, mi ta prefera cumpra un Côte de Provence. E e e e e e druifnan cu tin den djele y e manera cu un un e francesnan ta trahe ta sublime. E ni te hasta cu ora cu mi ta bebe un rosé di Spaña, un bes mi ta purba ke ta bini di Spaña. E e tin manera un sorto di e tempranillo no, tin ora of e grenache cu nan ta usa den djele e ta e tipo tipicamente spañó. Anto, mientras boso rosé tambe mi tin algo ku e no ta pas fulmente ku mi ku mi smak ku mi tin di Côte de Provence. Anto mi ta por ta ku mi ta malkriá, pero un Côte de Provence pa mi ta e e e marka di rosé ku ta ku ta manera standaard. Manera manera oke la mi kambi'é tambe ta pon un otro druif Malbec no, e Malbec ku mi tin na kas ta Petit Fleur. Esei ta mi standaard. Esei ta mi standaard. Dikon? Pasobra e ta un. E e e e como bisa e Malbec eh ta sublime. Esei ta cu ta bini di bo compania tambe. Pero awendia mi ta bebe bas varios bes tambe esun di Wapisa cu ta bini di Patagonia. Cu ta un otro terroir no. Completamente otro terroir. Terroir completamente. E e nan bo ta weta dos Malbec y esei esei ta cos cu mi kier a puntra Denise tambe. Ora bo ta papiando di e mesun druif. A bisa e ta bini di Francia of e ta bini di Argentina. Un Cabernet Franc. E bo bo ta bo ta asina leu ku abo por distinguí e ter terroir. E pais? No, no, e terroir. Nan a bisa si e ku ta diferencia ta duna bo e nan a bisa. Si e ta basta diferente, claro, pero nos a bisa por ehempel nos Malbec ta Malbec from Francia, pero den cultiva den terroir argentino. Pero no, e ta dificil. Bon, pa mi ta facil es un Malbec, pero mi no ta cumpra un Malbec di Francia. No, mi tampoco. No, paso, Ni pa curiosidad. No, paso e diferencia toch, e tin un diferencia. Anto loke mi a lesa di di e Malbec na Argentina, e ta originalmente e planta, e mata ta bin di di Francia. Manera bo mes sa tambe. Pero e e Malbec na Argentina e tin e tin e tin e chance di crece un tiki mas slow ku na Francia pasobra e ta e ta wòrdu kultivá na 1200 meter òf 1100 ariba anto dor di esei dor di temperatura e ta bai un tiki mas poko poko dor di esei e ta pèrdè e e taninanan ta kambia asina mi a lesa anto pero te p'esei mi ta haya e Malbec di Argentina sublime e ta. Sí, esei tin di haber tambe pasobra ami tabata na Francia e aña 2018 den zona di Bono m'a yega serka di e terroir di la uy la Romanicoti ku ta mane monhenan ku ta ta kultiva biña i e zona ei ta premier. No, Gran Cru, ku ta e e e mihó Sí, e mihó biña. Biña di di Kalidat, sí. Aha. Anto e druif, e e klima ta ta asina malo e aña ei ku nan deha laga kasi mitat di di e druif den den e mata pasobra no ta ta sirbi pa traha. Dus bo ta ripará kaba eigenlijk ku e kambio di klima ta hasi ku bo por asta bisa mihó bai kumpra uno di Argentina òf un kaminda Sí, di otro ku kaminda ku pasobra unda originalmente ta bin for di dje. Sí, pasobra tur e druif ta bin di Europa dor di di e bakteria ku a kaba ku e vid di di Europa p'esei nan kuminsá trese pa Sudamerica, cu Sudamerica ta mane California, Chile, Argentina, Uruguay, Paraguay, tur eseinan ta e nuevo mundo. Y Europa ta e e mundo bieu, Sudafrica tambe, tur eseinan ta paisnan cu ta nobo den mundo di biña. Si. Pasobra originalmente ta Italia, Francia. Anto tur esei a bin e banda aki, anto e terroir, e clima, tur cos ta diferente. Algo cu mi a ripara, na Francia nan ta exigi pa no pone nada extra. Awa, por ehempel. Si awa no yobe, no yobe. Anto nan no tin autorisacion pa pone awa, pa pone awa. Pero Argentina si. Anto nan ta dicidi cuanto cantidad di awa nan ta pone den su planta pa crece of pa crece crea stress. E stress ta nan ta pone mas tiki awa anto e mata e rais ta busca coba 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 e e tiki awa anto e ta haci esfuerzo y ta saca por ehempel dos dos con ta yama esun cu tin tur e druif? E troshinan. E troshinan ta saca por ehempel dos, pero si bo ta pone hopi awa e ta bay saca seis. Pero e dosnan ey tin tur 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 e e energia tur cos, e sabor, e ta tuma tur cos di e Entonces e ta bira mas concentrado e ora. Si. Ok. Pero e ora mi pregunta si ta con e e e si. Mi pregunta ta e locual tambe mi a Ma wak diferente documentario. Kiko ta influencia di e, e comercio, bo por bisa, riba e calidad di biña? Dus, bo tin marcanan grandi, cu produccion di masa, bo tin, claro, e viñedonan chikito, familiar. Kiko esey ta haci cu ami como consumidor ta mira? Pasobra mi papiando di tambe escogencia, tin cu ta scoge e marca. Pasobra e ta den e ta algo mi sa kiko nan a wak den pelicula of un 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 artista of algo asina. Pero kiko eigenlijk e e dus e influencia e rol di comercio ta riba e e parti di biña y con bo por ya e ora. Branding, esey ta e Juist. cos, branding. Ja. Den tur licor ta branding. Anto e ta drenta den e cabes di hende y no, mi ke bebe esaki of esaki ta na moda y por ta bo ta dunando e otro no pero E amigonan bisa no cumpra esey pasobra esey tur hende ta gusta. E ta mas branding. Pero p'esey mi ta prefera no papia di nomber, sino bisa mi guest, purba. Purba, si. Purba y no sa papia. Pero con e ora mi sa, esey ta eigenlijk mas tanto mi pregunta, cu mi kier un biña di bon calidad, pero claro, Ya, nos ta papiando tambe na Aruba, nos tin por ta mas hende kier bebe biña, pero nos no kier ku e riconan ban bisa por bebe biña so. Con e ora mi ta sigur toch ku mi no ta paga pa e branding so of mi tin opcionnan ku ta mesco, bo sa? Es e parti ei. Purba, e biña ta pa tasting. Anto, bo por purba un di e branding conoci cu un voorbeeld cu mi ta recomenda bo, mesun druif, ok, purba esaki, purba esaki y bo ta tuma e decision. Anto, awo bo ta cumpra dos, un di cada un, pero bo ta dicidi cua bo ta sigui bebe. Pasobra tin otro punto tambe, hopi hende no ta conoce e producto den su pais di origen. Anto nan no sa kon ta su smak. Nan ta kere ku mane ku ta, esei ta su smak. Pero hopi biaha no ta su smak. Bo por duna un voorbeeld di esei? Por ehempel, lokual mi ta ta papiando di marga, di zuur, esun ku ta kima. No, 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 e bia no ta asina. Dus eigenlijk bo por trese boter bek? Ah no si, pero mi no sa otro caminda. No, p'esei mi kier, pero otro caminda bo tambe ta wak hopi, bo no tin hopi, bo tin hopi caminda cu bo por cumpra biña, pero bo no tin hopi escogencia. E ta hopi di ta mesun marca, mesun, mi no ta bay yama nan akinan Si. claro, pero tin mesun marcanan grandi, e esunnan ey. P'esei nos a nos a yega cu algo diferente, nos tin wineries Pekeño, chikito, familiar, anto algo nobo. E ta asina curioso cu Argentino mes cu ta bin na Aruba, nan ta haya biña cu nan di nos cu nan nunca purba na Argentina. Ah, ok. Sora nan no por yega na su prijs. Anto tin biaha tin cierto di nos biña cu ta mas barata ki nan cu ta na Argentina mes. Anto esey tambe den restaurant ta carísimo. Anto nos tin e e liña cu bo purba djasabra di biaha cu ta pica aya nan y no por cumprele. Y ora nan wan keda oh y despues nan ta topa cu mi nan bisa mi danki ami no ta ta conocele y nan ta biba eynan. Anto esey tambe pasobra tin biñanan tambe cu nan ta bende den den lugar tiendanan di biña so manera vinoteca anto tin biaha tin hende cu no tin acceso o o Economicamente Kiko ta no un tin. binoteca? Pasobra awor ki nan mi ta pensa ta manera un stal di discoteca. Di biña, bo sa manera. No, e ta, e Anto mi ta, ke sa unda esei ta. e ta un tienda di, di biña. Ah, ok. Anto bo ta haya tur sort di biña. Esei ta un binoteca. Mane gala gal. Ah, ya, ya, algo asina. Sí, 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 gewoon Ok, un, dus un, gewoon un, un- un lugar special pa Pa biña be- so. sí. Sí, Ajá. sí. Esei nos no No es Cheers sei- di Super Ja, bo sin Sí, importacion. un par, toch? Hace propaganda. Sí, Ok, ok. No, Sí, het- anto esei ta e punto. Si bo no ta conocele, bo ta kere cu ta asina. Anto ora bo puro esun di nos, esun di nos sí ta mesun cos pasobra esei ta e, e, e punto, e, e pakico e compania ei a wordo e I boso no tin problema di competencia afo pasobra bo tambe tin tabatin manera mi ta acorda un par di aña pasa cu tin tin paisnan mescos cu Arubianonan a cuminsa bebe biña bo tin por ehempel Japon cu a cuminsa bebe biña anto nan a cuminsa manera a cumpra tur cos na Francia anto ya e Frances mes niun hende mas por por bebe e biñanan ey pasobra nan a cumpra tur cos boso tin boso mes a encontra Problemanan pa haya e ora esei pasobra tin competicion of e ta val mee? No, nos no tin problema ei. I nos tin compania, e wineries di Argentina cu tambe nan ta bende na China. Anto pa nos ta bon. Pasobra si un mericano ta bin, e co, e tin un cu ta yama Casarena, mi ta bay papia di dje pasobra ta algo curioso. Hopi mericano ta conocel'e pasobra e winery ta na Argentina pero e doño ta di New York. Anto e ta hasi basta marketing di di Casa Reina na Merca. Anto turista ta yega bai kuné. E single biña ku ta biña basta karo, nan ta yega, nan sa di dje, anto e ta bon. Anto ami nunka tende ku nos tin problema. I nan ta bende na China tambe. Anto no, esei no, dor ku no ta marketing. Esun ku tin mas marketing, ku ta konosí di tur aña i aña, aña, aña ku nos a tende di dje, anto e hendenan ta bai kohié pasobra e ta den su sistema. Ta algo manera. Pero awor, kon kon ta e mihó manera pa bo bo enjoy un biña? Bo bisa pasobra bo tin wine pairings, dus ora ei hopi biaha nan ta pone algun kuminda, pero bo bisa si bo bai Ban bisa e e average Rubiano, nan no ta bai per se un wine pairing, pero nan ta bai un un lugar, anto nan ta bai pidi un biña, anto esei nan ta mane, nan no ta echt come algo cune. Dus ban bisa kico ta diferencia ora ei ban bisa mi sa cu bo por ta si bo ta come e ta enhance e smaak di e biña, pero ora ei con bo ta advise un persona cu ta djis bai un caminda anto mane ke bai bebe djis bebe e glas di biña dus e no ke bai come. Tin un diferencia den esei of of ban bisa si si e hende bini anto bo ta bisa ah ok bo kier cu bo bo kier pa hunto cu bo cuminda e ora ei bo ta kis esakinan. Pero si bo kier djis pa mane ban bisa un Pa chill. Aha djis pa chill e ora ei bo tin cu bai cu esakinan. Kon kon bo ta diferencia esei? No, mi ta kere depende di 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 bo feeling di e dia ei. Si bo ke algo, anto bo pidi algo un tiki mas mas pisa, ban bisa, mas mas bol, mas yen. Si bo ke hasi pairing ku kuminda. Si no, bo ta pidi un biña light of algo asina, howon pa pasa un rato. No mester, pero mi ta kere mi ta meskos ku Leo ku si e biña ta ku kuminda sin kuminda, si e ta bol, si si e ta yen pa mi no ta problema. Mi por bebe sin kuminda. Pero kiko ta echt e ora no no? Esei ta nos punto. Kiko bo, klaro bo no ta bai Skeire bo djente despues bebe un biña kora, I get that, but tin manera otro kuminda of algo ku ta bo ta bisa ya please bo sa esei si ta No kombiné ku e smak No, of ta ei. si bo ta kome promé ya no bebe biña despues. Manera un siboyo. Esei si, esei si bia pasa bo ta kòrda ku nos a kome. Ah, si, Un frikadèl, frikadèl ku siboyo. Anto e ora m'a dal un piña, mi di holo, e biña aki. It's not doable. No, Not ta done. siboyo kuru, no? Dus, Si, ja. o pika, pika ku biña kora. Ja. Fatal. Si, si. Fatal. Si. Okay. Pika, pika ku biña blanko si por, toch? Un tiki pika. Of no? Mi ta kere me e, e Viognier, biña, e biña, viognier. ku un Bo por bebe viognier, un pero viognier, mi si. ta kere e biña mester un tin un tiki un tu tiki sweetness kuné pa e por clean up bo palate. Pasobra e pika ta. I ami no ta ta komedó di pika, awo mi ta siñando pasobra mester. I si m'a ripará ku si tin un tiki sweetness kuné e ta clean up bo palate, pero si boyo mi ta bai kuminsá traha den esei. Pa wak si mi ta haya y un dia mi ta bin compaña boso atrobe y mi a bisa m'a haya e biña cu por Dus clean e ta up. mas tanto un Bo un tasting di manera ceboyo. un ban bisa pa bo un challenge pa ora bo tin algo pa bo busca toch un biña cu Sí, bo por a mi sí. ta gusta traha asina ke ke pasobra bo no sa e hendenan pero cua biña ta miho esun cu abo ta gusta. Ami no por dicidi pa bo mi no sa cua ta bo gusto. Entonces semper mi ta busca locual bo ta gusta. Ok, anto ora ei ban bisa behalve ban bisa e e e don'ts nan, kiko ta ban bisa e mitonan ku mane un di nan bo bisa kaba ku ban bisa hendenan ta pensa ku ku e ta marga bijvoorbeeld. Ki ta otro mitonan ku hende òf bijvoorbeeld mane ami ta pensa tin hende ta pensa ku si bo kumpra un biña mas largo bo lag'e keda mas bieu e ta mas mihó e ta bira. Esei ta un mito ku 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 ya ki ki tipo di mitonan mane bo bo sa ku hendenan ta pensa Esei ku no no ta esei ta un no ta un mito ta algun hende hopi aña atras a bisa esei i tur a keda kere mesun kos anto bo tende na kas esei. Tin biña ku ta biña pa pa warda, pa reserva, anto nan ta nan tin mas tempu den den su fermentashon pa e por wanta añas. Tin otro biña ku ta biñanan jong ku nan ta hasié hobon pa tiki tempu. No tur biña ta pa pasa aña. Den, i den bo kashi pió, pasobra nan ta yega na kas, nan tin su kashi bunita, sera e porta merdia i e kas ta yega 30, 32 grado di kalor i e biña ta fermentando, pasobra e biña ta un ser bibu, anto e ta evolushoná. Si ta di un bon temperatura, su evolushon ta bai ariba, bai ariba, bai ariba. Pero si ta di un temperatura ku no ta korekto, e ta kuminsá bai pero den den reverse, ban bisa. Enton p'esei bo ta haya e biña marga. Awor, bijvoorbeeld hendenan ku ta pensa ku ban bisa automáticamente si e biña ta karo ke men get bon. No, en den nos Esei tambe kaso. ta algo ku bo ta tende hopi, mane nan ta mane no, esei bo tin ku pasobra esei ta ègt, e ta tantu tantu, entonces e ora e ta bon. Ku. No, den den mi ta papiando di lo ku mi ta bende, no, nos tin biña bon di esun mas ekonómiko te esun biña mas karo. Tur nos biña ta bon, no ta depende di preis. Ok, pero mi ne, mi pregunta Den eigenlijk nos ta mas kaso. tantu, sí, pero mi pregunta mas tantu ta mane, ki tipo di di ideanan asina ki over di biña bo bo a yegi enkontrá den den ful e trayekto ku bo tin den den mundo di biña? Tanto kos, por ehèmpel, por ehèmpel, ai awo, el a bai fen mi kabes, mucho kos, mucho kos. E, e biña karo, no, e biña karo ta bon pa un regalo. Anto si mi ta hasi un special of nos ta baha e preis pa e hendenan por kumpr'el, Anto no, awo el a bira mucho barato awo mi no ta cumprele pasobra el a bira bira barata. Anto esey ta un cos cu mi no ta comprende. A nos, a nos, nos como compania kier pa e hendenan tin acceso a bon biña. Esey ta nos punto. Purba un bon biña. No worry, nos a bay baha e prijs un tiki pa bo por purbele. O paga dos florin, tres florin mas so y bo ta bay Bebe un bon biña, bo ta lanta bon i bo por kompartí ku hende ku no ta bebedó di biña pasobra nan ta purba, nan ta bisa, Wow, sí, e ta bon, no ta marga. Esei ta e punto, no ta marga. Anto, si nos ta baha e preis, e ta mucho barata. Si bo ta subi e preis, e ta mucho karo. Anto esun so ku tin plaka ta bisa, No, esei sí ta pa mi pasobra wak e preis. Pero nos ta den otro liña, nos ta piensa den otro manera. Awor bo a bisa, Bo ta puru pa dos di semper tuma tur challenge ku tin. Awor mi tin por ta un challenge pa bo. Pasobra normalmente Leo semper ta bin ku un biña, anto ta bisa ku kiko asina e por bai. Awor ban bisa pa un un hende e rubiano krioyo ku ta traha un stobá Of echt un cuminda crioyo? Ki ki tipo di biña asina e lo por? Un stobá di cabrito? Sí, aha, Yuana? algo si, ya. Mi mi ke sa si yuana ta mas tantu sopi, a mi no sa, pero um, ban Pica. bisa um, Cabrito. Cabrito Ba- ta ban bisa manera un, cabrito ta un algo hopi pi- fuerte, sí. aha, algo Ta manera- manera gamey. Pero mi ta kere Leo ta mas specialista den esei pasobra. Wak, si ta un cabrito stobá, anto bo ta haci un tiki spicy? Mi ta kere un Cabernet Sauvignon. Ta bai bon, pero ami ta prefera toch un Malbec. Pasobra e Malbec e ta e ta blush, e ta e ta como bisa e ta e ta paga e candela si e ta mucho spicy. Y esey ami ta pensa. Pero bo por coge un Ancelotto tambe cu ta. Pero nos nunca mi bisa como misa e pica no ta bai hopi bon cu. No, no echt hopi Cierto. pica, pero gewoon un... Un, un, un beetje. Un, Sí. Ah, oké. Gewoon pa Pica, duna pica. smaak. Oké. Pa duna un Pero smaak, esey. si un cabrito ta na bisa ta pisa na smaak, mi ta kere un Cabernet Sauvignon, si, un Cabernet Sauvignon. Ta un Pero no mucho pica. No, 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 no mucho pica. Bo por ta bo ta bo ta bo ta bebe awa prome cu bo bebe biña, probablemente, pero Of bo por kohe un viognier, bo sa? Un viognier ta, e otro kohe un piña blanco. Y, y un, y un Cabernet Franc esun cu bo ta Cabernet gusta? Franc tambe, bo por. Dus basta choice. No, wara, Ok. e Cabernet Sauvignon e tin tiki mas tanin cu e segun mi cu Cabernet Franc. Esun cu bo Yudami, ta, yudami. es, esun cu bo, bo pu, bo ta gusta tin mas tanino, pero no esey ta mas suave. Mas Paso- suave. Pasobra ta un 2012 si mi no ta hera. Si. Algo asina, e ta e tin basta tempo. Awo ta den su piek, e E tin ta un piek, si. kos. Pero e e. E aña tambe nos no papia di dje, pasobra e aña tambe bo mester, si si mas bieu e ta, mas e tanin ta kuminsá baha, e Bira ta bira suave. mas suave. E biña ta bira mas suave. P'esei nan ta bisa, ok, laga e warda un rato. Tin hende ta warda e biña, ami, ami ta laga na, laga na e kompania di, di, di Denise pa warda pa mi. Pasobra si ku mi ta keda hopi. Pero, pero si, si, si bo wak e aña, nan bisa sa ki ta 2000, 2017, no? Pero, si, sa ki 2000, eh, 2017. Ke men, ya e nan kaba e tanino ku sa baha kaba e nan. Ke men, e ora ei e, e no ta skerpi, e no ta. Pero ora como sa, ban bisa si si ami cumpra un biña cu mi por ward'é. Bo ta puntra mi y mi ta bisa bo. Si, mi ta bisa bo si ta un biña pa warda. Y semper si bo no tin wine cooler tambe tin un luga cu mi pensa ta hopi bon abao di bo cama pasobra airco, si bo tin airco henter dia of bo ta paga pero laga bo porta cera den closet of den airco, e airco e frio ta cay den flur. Anto abao di bo cama den un caha di palo ta keda frio. Anto i nan tambe ta un bon lugá. Pero pa un biña di do ban bisa shen florin bai ariba, ami no ta kore risiko di lag'é den bou abou di mi kama. Un linda flor. No, no, no. Un li un linda flor. Esei bo ta lag'é den tienda òf bo ta den òf bo ta bebe di biaha. O bo o bo tin si bo tin un wine cooler chikito di seis boter bo por ponele einan. Pero un otro ku tambe tin ta Ku abo bisa no, ku hende ta pensa ku biña blanko solamente ku piská, anto biña kòrá solamente ku karni. Nos a hasi un un wine pairing fin di mei i wow, nos a nos mes a keda sorprendí di hopi kos i den dessert tabata un un bolo di chukulati i nos a hasié ku un cabernet sauvignon. El a hasi un pairing fantástiko. Sí? Masha dushi mes. Sí. Ok. Wow. Ah, no, nos, ora nos a hasi e tasting promé di, di pa kis e biñanan, nos ma kore bai buska e biña pasobra nos a hiba otro ku tata tin manera un, un tiki sweetness kuné, pero no. No. Sobra generalmente e dessert e ta zoet ku zoet ta bai bon. Si bo ta pone algo seco e ta crece, pero e dia ey, wow, cherry ariba bolo. E clientenan mes pasobra nan no por expect un biña seco ke bolo zoet, pero e dia ey masha dushi mes. Bo sa Denise, mi tin un tiki problema cu esey personalmente pasobra ami ta vegetariano, dus hopi biaha no tin wine pairing pa hende vegetariano. Si, pero resulta cu Mi yu ta vegan. Aha. Anto el a siña mi hasi hopi kos. Por ehèmpel e ta traha brownie, vegan brownie, pero the best. I no ta ègt sut sut sut, pero tur e produktonan ta vegetal. Pero nos por, wak, ultimamente ora mi ta hasi un pe un wine tasting mi ta puntra si tin un persona vegano of vegetariano dor di mi yu o di mi yu of si tin alergia. Anto si esei ta pasa ku un tasting den mi den nos luga ami ta sor pa bo haya bo produkto vegan Pero o ora bo ora vegetariano. bo ta vegan bo bo no por bebe biña tampoco toch? Paso tin cierto No. No. Como vegan bo por bebe No, bier? bier ta, bier ta Y con vegan, ki- vegan. Pero Ki ma debe comprende con cu nan productie tin, bier? sí. Nan no ta haci algo cune cu toch tin No, no, algo, no, no? no. E hendenan matente cu nan ta pone, con ta yama e levadura na ingles? Ah, sí, bo Yeast, comen, yeast. sí, yeast, sí, sí. Que Correcto. di cabey di porco. Esey matende, pero mi no ta kere. Nos biña no tin e tipo di levadura ey. Okay. Djis puntra, no? Sí, na Sí, pasobra ta- Argentina generalmente es e lugarnan ku nos ta traha ku nan, nan ta hasi algo mane, ay, tin un nombre. Ban bisa ku e e ta bin di mesun, di Di su mes. mesun, di su mes, Sí. ban bisa. I i Francia tambe ta Sí, exigí tambe ta ku ta bin bin di su mes. Correcto. Ja, ja. Anto mayoria di nos bodega ta bin di su No, pero mes. wak, tin, tin, tin compania así ku ta, ora ku el bin di su mes, Nan ta separ'el, anto nan ta despues nan ta tin ora nan ta hink'é den pero ta e di e druif mes originalmente anto nan ta ward'el. Esei mi sa, esei mi sa tambe di algun kompania ku ta hasiel. Otro otro. Esei ta mirando pasobra nos ta. Casi cabando, anto nos mester por bon biña, sí, mi ta. Un algo chikito, e sulfites. Hopi hende ta kere ke e sulfites ku hendenan tin alergia ku mi ta bira malo, no, bo ta bira malo pasobra e biña no ta ta 100% bon. Un punto. Dus Dos no e punto. sulfit. No. Por ta un persona den 1000 tin alergia. Segundo punto, e sulfites den chukulati i den frutonan seko Ta mas ta hopi. mas halto ke esun di e biña. I e sulfites ku e biña, ku e biña tin ta un produkto ku ta komestible. E ta gewoon pa wanta, pero no ta algo ku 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 ta malo p'e salud. Okay. No. E Well, konsentrashon. nos a siña. Esei mes e. Mi tin un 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 diagrama ku ta splika kuantu sulfite tin un biña, ku ta un kos asina chikito, i e chukulati, e frutonan seko, e datil, tur eseinan tin hopi sulfite. Datel. No, pero wak, e Oh, kos ta ku Bon pa bisa. A mi ta tin un soort di dicho tambe ku dianan ku ta bin di un hende ku si e ta mucho hopi e por duna bo un e ta dañino si, manera alcohol mes ta dañino, no sa esei tambe, pero p'esei mes bo mester tene bo un tiki tiki controla no Asherina. Ja. Pero laga mi bin. Wak, m'a bin ku mi buki awe. Epa, esaki ta manera un bijbel. Bijbel asina aki, un diki, enton m'a tende ku Denise tambe tin un kos asina aki. Hopi bes mi ta. Como tende Denise di djele ta mas mane un pocket version Sí. cu e por cana cu nan tiki mas Esaki mi no por cana cu nan, no. Correcto. A veces ta pica así di otro. Pero aca awe mi a trece un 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 biña cu ta atrobe un drive diferente cu tur e otronan cu ta na Aruba y masha hopi hende no of hopi hende no conoce e drive aki. Ami mes ta e basta bon tambe. E ta e ta mi ta gusta bebe regularmente. Esaki e ta bin e ta yama Bonarda. Bonarda ta originalmente ah esei ta mi mi podcast no. Bonarda ta bin originalmente di Savoia ku ta un region parti di Fransia i un parti di Italia. Anto e e pero awendia e masha poko e e region aki tin masha poko e plantashon di e bonarda, di e druif bonarda. E e e e kantidat ta par di mil hektar, mientras ku Argentina aki ta e ta e segundo despues di Malbec, segun a matende. Malesa anto. No, korigí mi, no? No, e Korigí ta mi. e ta korekto i ta birando Argentina e ta spesialista awor den bonarda. Traha bon bonarda. Korekto. Anto e e bonarda aki, e komo ta bisa, e e e mas siña bebele via Denise, pasobra ami bo sa ma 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 yei bisa kaba un biaha kaba ku mi mi ta gusta pa e challenge mi paletenan den mi boka dor di Door di bebe un otro druif. Pero Leo, mi ta bay challenge bo den tempo tambe. Oh, sorry, Nos okay. haya un message caba, dus Okay, bon. nos mester wrap it up. Sí, ok. Laga mi, laga mi Sí, mi caba, ta caba. mama E bonarda manda aki, un e, signo e awor, eh. bonarda aki ta un biña scur corá. Y laga mi mustra bos, eh. Ate aki. Wow, casi preto. Casi Basta preto. scur. Y pero esey ta típico argentinero, no? Argentinero su biñanan ta hopi bes ta basta scur ki con ahí. Y e ta, segun mi m'a comprende, e ta smaak un tiki na cherry, pero mi ta lesa algo di mi, di mi cos kinan, pero wa, laat mi caba con e. E, e ta bon, e ta bay bon cu te hasta galiña, e ta bay bon cu carni, naturalmente, y tambe e, e, como mi bisa, e pa e, pa e vegetarianonan, mi ta wak Melissa aki, e ta bay bon cu kesh, eigenlijk cu pecorine, cu pecorine tostano, toscano nan a bisa, pero E ta bai ku un keshi mas un tiki soft. I awe nochi mi a trese un keshi soft, pero e ta un keshi di Francia. E yama Port Salut. Anto, Basta konosí, sí. Basta konosí. Anto, Oké. ok. No ami, no ami. Ami ta Ok. bebe despues pasobra Denise, ta tin abo un konosé, pero podcast ku Yeah. ami hasi algo. Ah, wel, akinan mi kier a klausurá e podcast aki. Denise Masha danki. Prome ku No? la Mi no mag di, no, pero no, mester si, Mi, oké. mi kier bisa, mi kier bisa Elton Lampe masha danki pa felicita mi como dia di tata, no? El a, Sei porque- el a manda via. Ah, ok. Pa bo tambe, un feliz dia di Tur, tata. ta. Mi ta bai laga pendiente esun di biña blanco cu pisca, sin pisca, cu carne, cu carne. Despues, algun dia despues nos ta sinta y nos ta papia tocante biña blanco y biña cora. Pero Ok. tambe, Tipo di tambe, carne. tambe vege, opcionnan vegetariano. Tambe. pues. Ok, nos ta bai haci un Ok. biaha mas. Salud. Yes. Ok, Salud. masha danki Denise pa Danki, Denise, danki. awe, pa Salud. tur e, si, masiña, basta. Te otro siman. Te otro siman. Yes. Danki pa boso Bon nochi. invitacion. Mi ta spera boso nan a siña algo di locual mi ta siña. Sigur cu si, Si sigur cu boso si. nan ta topa mi ariba caminda, mi ta sigui siña. No, splica tur cos. Puntra mi cu mi. Si mi tin e respuesta, mi ta yuda. Ok, pa tur hende tambe tende, ora bo ta topa Nis ariba caya, bo sa. Hacié pregunta over di biña. Juist. E sa hopi di biña. Yes. Ok, Danki, Denise. danki. Te otro siman. Ok, bye. Djadomingo. Ayo. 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 Bon nochi.